Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, Wakomori watukufu, wajamalifu. Amomba Mungu pvanu mlio, kanga mbiteo dimanche ya hairi, ya unono. Tsitsa leo, tsipvisha sarveti leo, haka leo shetwani ngashindro hata. Tsitsa sarveti leo, ndje niferesheye wana hangu, majoueur ya Cœlacanthes. Nimpvesheleni, Mwenyezi Mungu namnikeni imani, yamnikeni imani, bo mwana mmangu, mtukufu, alo Iburwa, yapvo mwa mdji wa Mkazi, mwana Mbambao. Tsidjani uferesheye, ba ntsudjili tanga nishanga mumferesheoni, ni majoueur wa Cœlacanthes, wana hangu. Mwenyezi Mungu namwasulisheni, ye, shetwa shindro hata. Au kazi ndazila kutongo mwambiani kaka, mimi mwarisaidia. Mwabebze nguru mondro. Shetwa shindro bo Komori. Mwabebze nge na mvu. Kaleo ni bo majoueur bwana hatru. Mkamrisaidia. Izo tsendeza djo mhundrani. Sha mwende bio ngamwandzo mpasha mvio. Na ye pilote wa Athumani Azali, katsudjo bala mvio, no ngwandzo bala mvio ini usiku. Mwanadamu habari, nge hôtesse d'honneur, no katsudjua ufanye système, namna mndru yako accueil, ne namna yako renge majoueur, ne namna mndru yako rengo wandru, ne makiliya harumwa mvio. Tsani leo inu, ya mvio wa Athumani yatsuibalia, mdja, nganyi hama taxi. Majoueur wa Cœlacanthes. Rimwambiani hindri? Rimwambiani mdje mrisaidie. Riwane bwana inu, mwamba kamtsushinda, parce que nyinyi mwona mvio, ngamtsongo pveza raka mwende muhampashia, mwamba pvala, ye sirikali ngwamwandzaoni. Anga mwona izo fwani mpwashi baba. Handja mwa mvio ngutswenda mbinguni iyo, habali mvio yahe, pvahe madamu habari, nge hôtesse, pvanu nyinyi bo majoueur wa Cœlacanthes, mtrene iho, ngamtsongo urawa bo Swaibu. Shetwa ngashindro bo Swaibu rwa. We mongoni mwa wandru kohima bo mswifili ma Mwazali. Wakomo. Bwana ha. Ayi, bwalaibu. Mwana mmangu nutukuza ngono, leo tsiswani tsashwahurwa. Izo mwonao, sha lazimu ridje rimferesheni. Eza mtsife. Na mtsodo henda ni mdjo henda, na mtsodo waswili. Sha rimwambiani, si wadzadze hanyu. Wanashe hanyu. Ramzayani, ramlelani. Mwona we namna ritraité wao, hindri itsona mana, ni Athumani pilote, na madamu habari, hôtesse d'honneur. Kamtsurishilia bo majoueur wa Cœlacanthes. Ngamwona sarveti inu, tsidja nikaubishia leo. Bwalaibu. Ebura, pvala utsi ndo wahima pvala wakamwamba kana mze nguru mondro. Na une mwana mmangu Kasimu. Ayi. Ayi, ye mndrende. Rimwambiani. Mdje mrangariye si wadzadze hanyu riwane bwana. Mwamba bo Cœlacanthes, mwamba ngamwandzo mdo pasha mvio mweye uha. Dja Athumani, pvalo Athumani, wasarende ha pilote. Kamna ushinda mke amadaye, bo majoueur wa Cœlacanthes. Sha mwono, enamna ritraité wao. Ngamwonao enamna rilapvizo yao ne mafudjari mayahudi. Ngamumwonao ye pilote wa mze Athumani. Habala mvio ngwe iho ngotsuzungu hapva ye madamu habari hamkalantiza. Hamba yende hôtesse d'honneur pvahe mze Athumani hazingara mvio. Ii, ngendao. Bo majoueur wa Cœlacanthes, namkentsi mlinde pilote wa hanyu ba tsi ngudjo ya mtseheni. Bo Isu, leo uhima mwe mvio. Ngawe Dakar. Ritsihuone maudu hudja usiwa ntsi wa ba Azali ye mwema. Ba leo hamba, eshitsodjo ufuha leo, ngashina ufuha. Apvo yetsika udja nimferesheni. Bo majoueur ya Cœlacanthes. Mwamba kamtsurisaidia. Mwamba baadi kamna hudjuwa Uheze ntsi iyo, pvwatsina karimnikani ze radhi zahatru si wadzadze hanyu ramzayani. Hauka radhi ya mdzadze, iyo ndrongo nkubwa wana hatru majoueur. Hauka nyi majoueur nganyi pvanu, ngamwishiyawo, ngarideziwawo, rambwa siwe samishana, rambwa si, ngasi unu ngarirauwao djambwa, wambwa si karitsina adresse bo wana hatru majoueur ya Salakantsi. Bahi radhi ya mdzadze, iyo mndru kadja, kamndru aipva dingo, iyo mndru kaparo djenda hata yahundra ndrongowo, itso tsi madjitso, nanyi kamna hundra madjitso. Hauka eka kamtsuristesi wana hanyu, sisi rimbane ze radhi. Sha, nge andzo eka rimbane ze radhi, sha mrikubaliye pvatru. Hauka djeli nyinyi wana hatru majoueur wa Salakantsi. Ngamrisikiniyawo. Ngamripvorehawo si wadzadze hanyu, amulapve zitsi ndizo mwadjo do hundra. Sha ngamonao. Mwamba ye mze pilote Athumani Mpwashiba, madamu hôtesse d'honneur, madamu habari, tsawo leo inu. Sha wadja wamvurizani wabali avion yahawo. Watsaho pvanu pvwalo mezi no pvanu wadjo tsuleze nguo waparwa na aibu, wolo kwatsona haya. Wamvurizani ondziani bo wana hatru. Sha mbapvi ndo mwambiya wonyi. Na mwaswili. Mredjeyi mdje, ba nyi nde ridhiki ya hatru. Nyi nde ridhiki ya hatru. Nyi nde maudu ya hatru, bo wana hatru. Sha ngamumwambiyoni bo wana hatru. Eka kamdjahima mwarisaidiya mbwana inu, bahi nyi tsodo henda, mwenda muhundra déception. Esa mtsuhundra déception mbi, na mtsodere, eka kamtsuhundra, na mtsoredjeyi ha salama salimina. Mze Athumani Mpwashiba, na mdzadze hôtesse d'honneur, watsirangamizizioni. Ba eridhiki ya hatru ndanyi, etwama ya hatru ndanyi, sha. Bo Sufi, alwa iburwa. Maudu naona Kasimu mtsisala aéroport ya Moroni ya Said Ibrahima mwabwa mrengwa ndro. Ba leo hudja ngarihulindao, bo Sufi alwa ibura mwana mma hangu nihutukuzao. Mwana mbambawo. Timize makalima wayarongowa yapvo, udje uyatimiza ila aéroport. Nyi majoueur ya Salakantsi ngarimlindao ni maudu, sha nyi ndrabo, nyi wanafiki bo wana hatru. Maudu mwabwa msotere ya Maluzini mrempira ngamdjo hura, sha kamnaonesa watwani wahe mwana mkomori. Tsimshindini, mimi mdzadze hanyu, mwana mshe hanyu. Bahi bo wana hatru. Eka kamdjadja mwahima mwarisaidiye le dandzi la hatru, la mezi shenda na usiku shenda. Mngu nirenge, Mngu nirentsi bo wana hatru. Bahi nyi tsodo hudja, Athumani yedje mrenda naye, hauka mwamba, madamu Ambar hôtesse d'honneur, wende mdzadze hanyu. Ngamwona ye mavuna, sayanu. Mdja ngamtsongo treno ndziani nasi ngaridjuwao. Kakapvana msafara. Mle ha mavion. Kamana msafara. Msindifu ha mavion. Kapvana msafara. Mle ha mavu. Hauka msafara. Ika upasha udja usipvo ntsi ufanya escale wetselomia. Ngamwona mdzadze hôtesse. Ola hazweye. Haka ola sange hôtesse d'honneur, madamu habari. Mze Athumani. Nge pilote, ngamwona ujuzi. Wende Mwali, wende watsesheya wa Mwali, wareme mapvopvo dufi dju. Warenge lepvi madamu hôtesse, harenge lepvi hareme ola madamu gouverneur mu Mwali, hamreme le pvopvo dufi dju. Harodo nge avion, hende yatsidji ngondo susi pvalu ntsudjo hapva, haishiya nda hupvi pvanu pvwalo mba riali, hende mbio ngondo yaitsahe iyo. Apvo nge, bo wana hatru. Haina mdjo henda na mtsoredjeyi. Sha haramu. Eka kamdjadja mwaritsaha radhi. Si wadzadze hanyu rilo pvanu rangu 2019. Bahi haramu. Hauka izo mfanyao karitsudjiviwa. Hauka Mngazidja kaurongowa. Ambe sani sha umeleya nde mwana. Sha nyi wana wa Salakantsi, kamtsuoneze kufuri rirendwao mrende wao zo pvanyu. Sha mkantsi ngamnikao e société mafia nvuu. Apvo nge pvo mwakantsi mnikao société mafia nvuu, notsodo mrenda nizo. Mtsambe ngamkozawo. Mtsambe ngamtsambihawo, ngamdjiviwawo ne zimhundrawo ni bo Sufa lwa Iburwa. Hauka maudu bo Sufa lwa Iburwa izo zihundru sha kuna udja pvo maudu wansaidiya. Ili hindri, ile ka ngamwendao maudu, mdje mwende ha raha, mredjehe ha nafasi. Sha bo Sufa lwa Ibu, leo ngawo yapvo hufanya interview yaho yo, udeshemeze le dandzi. Tsiwono ka vraiment vous avez trop énervé. Sha emba énervé yaho iyo, swala aéroport. Yodjo kama djosi, lavuha, latrilwa madji. Sha kuna woneso ndrume waho, kawo mwana mbambawo. Hauka ngarisubutu reze pvale dji pvanu. Kasi wana wa bambawo, nde rirongowawo. Apvo wadjo ridunga wamba, ndo wana wa Itsandraya. E mwana Mwitsandraya uridunga ndo, uwo Abdallah Abdou Hassane, uwo Bortu. Wao ndo wandru, Itsandraya, ne bamba wao ndo wandru hema pvanu waheza odji. Sha kapvatsi mndru msafarini, uhimwa pvanu, harisaidiye le dji latru, ami ngami ozo ze mo zahatru. Hauka wo Bortu nde urongoa tout le temps, wo Abdallah Abdou Hassane tout le temps. Wo ndami, mi nde mwanamshe nilo pvanu, nihezao ele dji. Haina tasi na masihu na mtsana. Sha ntsuhundra mwanamshe bani hangu ya hima ya nsaidiye le dji lahangu linu, sha ndjaziye mbwana. Ndjaziye mbwana inu. Tsina usiku ngo udzima ika ngapvo wandru wadjiviwawo, hau watso udjiviwa, je n'ai rien à foutre, mi ndjadja pvanu ndje ndjivize mndru. Tsidja pvanu ndje nambe nipvehe message yahe société mafia. Leo bo Salakante message inu tsika udja nimwetizani ngamonao. Tsita sarveti leo. Eba nata sarveti leo hindri bwana hangu Salakante. Ça veut dire, apvo shetwanga shindrwawo ngamtabiha ezi mhundrawoni. Anyi bwana hangu, anyi kamkoze ezi nihundrawo, mi mdzadze hanyu na mzayani. Ngamonao leo tsita sarveti ya madji. Ye mana nata sarveti ya madji inu hindri. Parce que ngamdjo kana mndru edunga avion ngo binguni. Nde shahada nisho mndru yashiparao. Inde mana nata sarveti inu bwana hangu Salakante. Mnyezi Mngu yanike yani, djari ya bo roho, djari ya bo roho. Haka kapvatsi utungu, hama ika mndru atowa mwana. Ngwende yahe, ngwende yatukuze ntsi yahe. Wala waladhimu wamdjushiliye, wamtukuze, wamsidjini woni, endawa, eti mdza Athumani. Eti mdzadze ya hôtesse d'honneur Madame Habari, hauka uwo nde yaka ulazimu yadoheze le dji pvanu. Hauka mdzadze Habari bwana hangu wahe Salakante, uwo nde yalazimu yamsaidiyeni. Nasi rodja pvanu romvumba ngarambo ngarimvumbuwao. Baadji wende mdzadze, kamna paro djona Habari yate sarveti namna inu. Jamais. Kamna paro mona. Ye. Sha ngamona bwana hangu. Shinu itswa shahura bwana isha Sufali bura lwa mwa avion. Yatetao na uno wana hangu walwa mwa avion. Tsiswani itswa shahura ngamona mdja paro ta sarveti. Leo tsita sarveti. Ye mana hindri nata sarveti. Weyi mdzadze mradandzi. Weyi mdzadze mradandzi, mdzadze mwendza ikoza. Tsirenge sarveti inu parce que tsidenge. Wana hangu wamba ngwandro watukuze ntsi. Wadja wahundra madhwalimu, na mayahudi, na mafisidifu, wandzi waradjeze wana hatru maesha hao dingoni. Naye Mnyezi Mngu udjo mredjezani ya hanyu nyinyi bo daula. Na haina mndru udjo hima pvanu amba ngusaidiyo daula. Mnyezi Mngu namsise ntsini. Hauka mimi pvo naone mwana mma hangu Sufa Ibura yahe ya mwaradi, yahe, yalwa mwa avion, kadja shinda ula utungu. Tsidjihundra shetwanga shindrwawo. Tsirenge sarveti, tsipvambe she hitswa. Ne ili hindri, ndje nonese usikitifu wa mdzadze mwenye uradandzi. Sha namtulile bwana hangu. Ba ngamdjo waswili. Eka mdja ngamzamba uhadisi. Baadji namzambe ndro, pvwake wandru wamsaidiyeni. Na nyi ngamhambio kaba maudu bo Sufali Ibura, ngodjo wadunga maudu, undja mwa avion, sha kunhamba kutsuhenda. Sha tsi kantsi bo Sufali Ibura ngamhulido pvanu. Ndje none ka maudu ngwadjo udunga avion, undja mwa avion. Hauka pvanu, zinu zahadja pvanu, nde pvanu mdjo kandza rimli, nde pvanu rimlidao ni bwana hatru. Mréclame. Nyinyi, e daula kwadja msomesani. E daula kwadja mlisani. E daula kwatsu mlisani, kamtsina hata mba faida. Sha isho nde sheo, sha yentsi. Isho mshitsahao bwana hangu. Sha wababa hanyu no wadjomba hanyu. Bado wanu wandru wala hanyifu, kwatsudjuwa sheo. Amshindwa no wana hanyu bo mba daula. Wana hanyu ngwandzo wamnikeni sheo. Watowe sheo mlo nasho dingoni, wamnikeni sheo shitrendo usoni, kamtswandza mnikwa sheo. Ye mtrumwa Mngu, ngamwona ubwa Komori. Tsitsa sarveti. Tsitsa sarveti ya madji. Pvanu tsiswali maharibi, ako mne rayi raisha kedjadja tsaswali maharibi. Pvona une mwana mmangu sifali burayi hamwe radio, ntsodenga. Sha bwana hatru. E yaremwa mbili, hapvendze. Haka mmono juzi. Wese djali, harenge matsha huzu. Dja mkata dipe, ende harenge hawara hambale hadja hamwe matshuli ya, hafanye marajine naye, ende za, azila kadja msomesani. Leo mredjeyi. Sha mrate, badi yapvo mana ya avion ilo na problème ndapvo ka, mze Athumani, tsi dja bale ya avion. Ewo tesi wa hanyu, habari, harenge avion ndo adjina. Sha pvo nyi mdjoka mwasuli hale djeli Athumani yaka bale avion, habari nde yaka wo tesi. Sha habari, harenge avion ndo adjina, ngufanywa hazi hamwa société ndo adjina, pva Athumani harenge avion ndo adjina, wabala ngwendao. Bwana, inna lillahi. Ngamdjovuka. Ngamdjovuka, rimwisizani ngwamana. Sha bwali, bo sifalo ibo. Eba leo kuna ubwana haho, no wanashe wa wadja wanisangele dandzi lahangu. Bwa Komori. Nambale Doliprane ndjanle. Au Dafalgan. Badi dandzi la mdzadze lihavale. Bo wadzadze wa Komori. Namdjuwe rombe djuwa. Bwana ha. Aba ngamdjo trilwa mwa avion tsena ne société mafia. Tsika hudja pvanu. Mnyezi Mngu nampeni ni mswafara wa heri, mredjeyi ha salama salimi na mdje mzambe. Sha bo sifalo ibu. Rishiye makalima wayarongoa harumwa avion. Utsise ho, utsise Komori udjo amba. Pvanu risa ranger yana. Bara ili Athumani pilote na madame hôtesse habari, ngwao pvanu kamna uparo djenda pvanu hata mission hanyu iréussisse. Parce que hindri, badi kamtsuri dunga si wana ha, si wadzadze hanyu. Bo sifalo ibu. Rishiya izo wahamba. Mngu nandze kokoli we mwana mbambawo. Ule mafanyi yalawo pvanu. Undunge mi mwana mshe waho, mdrumshe waho, bo sifalo ibu. Bo sifalo ibu. Riwishiye makalima wayarongoa. Utsise pvanu hudja hamba za saa tsena. Ba mi nde undjo dja hime pvalo nihudjibu. Sha bwana hatru. Wana hatru. Mwangaliye Athumani pilote. Ne société mafia. Ngamrirendao nayi. Eza ye mtsife. Sha izo mfanyao karitsudjibiwa ka ngamnikao ye daula nvuu. Ngamnikao ye daula nvuu, mnike daula sheo. Wakati ka wanu tsi wandru walo na sheo. Bali kamna udjo urenga sheo, sha hanyu, mnike wana zidjomba watsona sheo, watsona sheo. Sha walo na sheo, sha wadungo dingoni. Tsiziya yapvo. Amdjarume madja ya wanawashe. Wakandza walolane. Anyi mbayi za mafundi, anyi mbayi za wana wa baba, mwadjuha mwenda juzi Mitsamihuli. Namrambiye ele dala umakaenda mwatru mwe mdji ula. Ba juzi, mdjuha mwende funga. Mwende mbese pvala, mkana ndzaya mwende mpishiwa ntrende na kafe mno. Apvo ngeri kaudja rimuziseni bo mafundi. Juzi mwaruha pvala mwenda funga, namrambiye. E ilimu mwaibale mwenda mwakaitwa mo mdji wa funga. Bale ongari mlindaoni zinu. Zinu ndazila rudongo himaro amba ka karitsina maulama au karitsina mafundi. Mparwa na ibu bo wa Komori. Mtsulwe ze nguo bo wa Komori. Ngammonao, ye dunia pia wasa wadjuwe ze twabia zahanyu. Hauka hindri, badi nyi kamvaya mwasitiriha. Sha ngamvayao, mndru bo mwendze mwende mtsuwe ze nguo mlatsa, tasi riparwa na ibu na sirambwa si ntsi ya maislamu. Leo, risunguha ntsi ya mayahudi. Hauka zinu, Athumani pilote, Nyinyi bo mafundo, na nyi maulama mumdungu Athumani Pilote, mumdundzizo yandzao tsoyi ya pvaha. Hamrendeni tsi hindru nyontsi piya. Hamrendeni wandru mbayiza wandru ntiti nyontsi. Ngamwonao, kapvatsi fundi ulo pvanu, hau cadre, hau notabilité, urongoa pvanu ustehilwa. Na iyo ndrongoo mbi swafi, hoka kamtsustahilwa kamtsini kwa sheo. Badje mana ritsomnikani sheo, bo mafundi, bo baba hatru. Badje mwende mdungu, mwende mdungu motro mtsovu ajabu. Ngumtezeni sheri. Yapvo leo ngaridjo udja rimnikeni sheo dje. Wakati kawo. E acteur wahanyu, eka na sheo, hauka pvalu djeli mka mdungwa, ni mndru cadre, mndru dhwamana, notabilité, mtrengweni, mvaya udjiso, urongoa wondro. Kweka wandru wamwono wandru djiviwa, ridjo mnikani sheo, bo baba hatru, bo mafundi. Apvo nge namrambiye, eleo mtsilale, namdjuwe mwende midjini ya wanawashe wala, bapvo raindengwe. Na mwime mdje mwone. Kaula pvanu 2024, 2025, ngawadjo ruha wandru washe watsanu, na wanaume 10 wadjumbize pvwatsina kana ngamdjo shinda hata mfanye ndrongoo. E polisi mafitsi mafiya, wende warongoa wanawashe wala, wawatowa magobani, ngwadjo watowa maudu. E mana izo ende, ye mdiwaze papiza. O wanaume waka wafanye papiza, engwa ondahu, kwadjatolwa, watolwa, ondo wafungwa, 2 semaines, 3 semaines watolwa. O prison iho, e majeshi, ngwatsongo rongoa wana hatru. O walaziyo, na izo bo makadri bo mafundi kamtsuzamba. Ba he madzi yanyu, nyi nde mwayalela. Wo ushamfu hunu, nyi nde mwaulela. No emana mtsodjo zamba, badje kamdjwandza mzambe, badje apvo émission yahanyu kaidja passer, oko émission yahanyu nda yinu. Eka mdjwandza mdje mwime mzambe apvo pvanyu, émission yahanyu kamna udjo ufanya émission yahanyu, nde mana risa rimrambuwana. Ukena mna mrirambuwao, mwakaza jumelle, nde namna rakaza jumelle. Yapvo ngamzio pvanu. Ah? Na dafarga, nile. Ndjo hundra rukunsi uhe, be émission ya leo, mwana mma hangu Sifalo Iburwa inibaliya, sha hindri etswa shahurwa. Apvenge. Ngamumbushironi msafara mwema bwana hangu. Sha namdje, ridje rimnikeni waswiya. Namdje rimnikeni waswiya wa mdzadze bo wana hatru. Ba kamtsudjuwa fasira waswiya. Kamtsudjuwa radhi ya mdzadze. Bo majoueur wa Salakanti. Sha djeli, mrishiye madji hatru yanu rirongowao. Mridungu, badja nyi ndziya mwadjo henda mdjo waswila salama, mrwaye mavuna, mrereye ridje rile nasi nanyi. Sha mwamba kana, ruhima pvanu parene, pvanu ngarawao ngamredeyao. Mwamba si karitsi wadzadze, karidja stahiki, na iradhi ya mdzadze bo wana hangu. Iwe kamdru hatswe radhi ya mdzadze apvo kutsina ndrongo ufanya uzidjo henda usoni. Misha bwana hangu, ala mdji, rike pvwadzima, ruwane bwana. Ba, esheo sha ntsi, mdzadze nge mwana adja shihundri. Apvo leo, mrate, oko leo, Athumani tsi nde yabale pilote, madamu Ambari leo, mbese kadja kamwe ya mviyo ya mreseveni. Ha? Ngamonao, habale riali, hende ngutembeyo, nyi wana hatru. Nganyi iho. Tsongo uta mwa stop wa mwamviyo. Salama ndjema, ngamvuku. Djariya boro. Djariya. Ngamonao bo Komori. Telme ze ndrongo zinu tsaitswa shahura, tsidjihundru tsirenge sarfeti ya madji, tsikadza bo itswa dju, bo Sifalo Aibu. Tuliliya djariya. Ngamwepveshe sarfeti. Udjo kaza bo itswa dju, utulile roho, udje makini, udjo wambe izo waona. Eza pvi tsiredjeze makalima wayarongowa. Bari ya enregistré e makalima warongowa, ari ulindao udje pvanu tsena, udje warongowe. Djariya, sha ngamwambiyoni bwana hatru. Eka kamdjadja mwaritsaha radhi. Ramnikane ze radhi nge mwaroha. Nde namna isho. Hauka madame hôtesse, madame hôtesse d'honneur, madame Ambari, wo tsi nde udjo mfanya nyi mahaba. Athumani Mpwashiba pilote, wo tsi nde adjo mfanya nyi mahaba. Sha ndasi, hauka si nde rendza imani, si nde rendza subira. Djariya boro, djariya boro, bo mdzadze, djariya. Ngamdjo vuka, salama salimina, ya bo bahati ndjema, ndziya ndjema, bo Sifalo Aiburo.